que podría haber sido algo sobrenatural. Mi hermano creo que sí, algo. A él lo siguió, pero el perrito, un perrito lo siguió, lo fue a dejar hasta la casa. Que iba también bien tomado el otro. Lo fue a caminar, ¿eh? Me vino a caminar, ¿eh? ¿Cómo que a caminar? A un muchacho que le pasó. No, porque a veces si es malo los vuelve locos. Uno los lleva a que hagan algo malo. Ajá, sí. Dice que el muchacho venía de algo tomado, Pepe, venía con su novio, dice, de la colonia que venía, dice, él vivía en la colonia del Paraíso. Y venía por ahí. El muchacho ya le... donde vivía Don Neto. Ahí dije que él iba para arriba, cuando dije que hay un perrito atrás de él. Y si él se fue no lo hizo. Y volteó a mirar más arriba y que estaba más grande el perro. Y salió corriendo. Era un perro policía. Salió corriendo y cuando él volteó a mirar que iba atrás todavía. Y que después cuando más adelante que se metió en el corral. Que nada más desde su oficial cuando se empezó a revolcar el piso ahí. Salió corriendo. Ya para entrar que la superficie ya estaba cerca de su casa, porque mira, y que el perro tiene ensangrentado, ¿no? Pero también La al Pancha. hijo de doña Priscila sí lo desnudó, Dice que dice, ese lo revolcó a él, dice, pero él ya estaba cerca de su casa. ¿Qué? ¿Un perro o qué? A la mala hora, Ah, sí. como van tomados, Dice que él dice que parece que había entrado en el corral. ya no va a salir caminando. Dice que iba a entrar en Ya el. me dio miedo, muchachos. Aquí las dejamos. Parece que así iban a ir. Y no, te tenemos que dejar. No, pues sí. Dice que empezó a gritar, pero Ahí siempre cerca usted, al llegarse el casa, problema, ahí no lo pusieron atención. Ajá. Hasta allá están los patios, ya para allá están un film y que Ajá, sí, algunos ¿Vos no viste nada, a ver? No, nada así sobrenatural. No salían. No sabía. ¿Vos, Fernández? ¿Ah? ¿No viste vos nada de eso? No. ¿No? Yo casi no salía. Ah, pues sí, esa vez que usted dice que yo lo había escuchado. Esa vez yo escuchaba gritos, pero también que fue saqueo. Porque todos escuchaban a saqueo y al menos decía que tal vez poseía saqueo, no sé, pero ajá, porque se bajaba con su hermana y como a las 11, ¿no? Subí y pasaba llorando así como bebé, ¿va? ¿Nunca lo escucharon ustedes o no? no, pero sí cuenta la gente sobre eso. Ajá, Porque saqueo y sí, lloraba. era muy noche pues cuando pasaba él ahí. Una vez, donde sí, pero me dio un miedo, pero le dije esta vez sí me tocó verlo. Yo iba de regreso para la casa, ya era noche, era media de la noche, y así hasta la gente normalmente estaba dormida en ese entonces. En el tiempo del Vico. La de río. para que no le vuelva a carrera. Pues sí. No los llevó. No tienes aquí contado. Está bueno que no los llevó, que nos entretuviera ahorita. Pues sí, entonces el callejón donde yo vivía era oscuro, no hay nada, no creo que todavía no hay nada de luz al fondo. Todavía no hay nada. Entonces la luz acababa de la calle, entonces usted se metía, así que iba adivinando su camino hasta que llegaba a mi casa. Pero ya estaba acostumbrado, siempre que llegaba de noche así me tocaba a mí. Y en mi casa había un portón, entonces yo abría, mi papá siempre decía cierren el portón, cada vez que van a salir todo. Y el portón Era una está- lámina. Ajá, tenía una lámina. El portón era una lámina, Ay, bueno, dice me el portón. No, entonces tenía Pero control. usted déjelo a él con su portón. El garage. Paraba enfrente y abría todo. Dice. Usted déjelo con su portón que está emocionado. Entonces abajo papá tenía como piedras ahí, y cuando uno abría cuando abría la puerta pues hacía ruido con la piedra. Entonces uno despacito entraba, cuando yo entraba de noche para que mi papá no escuchara que iba entrando. Entonces yo despacito no abría la puerta así para que mi papá no escuchara, la cerraba otra vez con cuidado. Porque si mi papá escuchaba el ruido se despertaba y me regañaba. Esa es la llave. Yo tenía una pita así para pasarlo por la Tiene que saber la contraseña. Ya, muchachos, respeten. Sí, muchachos. música, pero cuando voy entrando que yo entro despacito, ¿va?
cierro tres capítulos, cuando me doy vuelta, tengo una gran carota enfrente de mí, con unos ojos que brillaban. Alex era. Pero un miedo que no sé, como no grité porque no podía. Es que ella ¿Por qué le iban a pegar? afuera tenía ¿En un serio? espejo, pero en su cara. Sí. Me iban a pegar, mejor no gritó. Eso puede dar miedo, no que se ríe. Yo pensé que iba a estar bien Bueno, era un caballo que se nos metió. Un caballo. Estaba metido adentro, que siempre se nos metían los caballos, pero eso decía, cierren el portón. Y un caballo que estaba metido ahí, correteó el caballo. Ya lo vi. Ahí sí tuve que levantar mi robo y tuve que correr el caballo para que Ya me subiera, comí pues. toda la plantilla. Estaba por la plantilla. Ajá. Ahí cobró valor Jairo. El caballo chalemo. Era la razón. Chalemo el caballo. Yo vine a poner, Es la única vez que a mí que yo sentí que sí me estaba pasando algo sobrenatural. Y de ahí no, Pero a todos les dio risa. Fue tan lo sobrenatural. un puertón para la lámina. pero sí, ese es mi miedo. Pero de ahí yo siempre he dicho que probablemente pueda ser